Pathen thutheng ana simphong u hite. Ephesus bung 5, chang 15, 16, 17. Hiche jeh chun iti nachon um chingthei jun. Lungthim bei ho banga umlouvin, miching ho bangin umun. Phat hi kitup keijin mangun, ajeh chu tulai nikho hi aphatapoi. Hijeh chun lungthim beijin umdauvin, Pakai lungdei ipi ham het ding ngaitouvin. Athutheng isimdoh nauva ibonchauva dingin Pathen in phatthei boh peh tauhen. Tulai hi ipi phat hinte itiuvem? Tulai tah hi nang le kei dinga itobang phat chun ilhunkhum lai tah ham? Tulai eima dinmun a hi itobang phat in ihinkho chu alonboh lai tah ham? I insung uva hi itobang phat alhun lai ham? Phat kiti hi koimachan acho thei pon, ache ding dol a, che ding dol ahi jing jengin, koiman akham thei pon, phat kiti hi koiman ama dei banga akhel thei jong ahipon ahi. Mihou hi ahin, mivai ahin, koimacha khantum anei pon, abol thei jong, abol mo jong khantum anei pon, leiset chunga mi jousen chanvou kibang cheh a inei u hi phat ahi. Phat hin koima angah pon. Tulai hi ipi phat iti diu hitam? Koimacha ahinkhoa phat phalou lhung ding hi anom pon ahi. Ahinla, phat phalou hung lhun kom jong aumin, phat pha alhun kom jong aum jin ahi. Phat hi, phat jousea aphat jing ding hi idei cheh uvin, ahinla nang le kei a dingin phat hi ipi ti iman em ti hi ikidong ji pouvin, ikikhol ji pouvin, ikigeldoh ji pouvin ahi. Bible chang ihin simdoh nauva kona chu Christian te hi chingthei tah a phat iman them dingu apoimo dan hi imu uvin ahi. Hiche leiset a hi iche thei lou ule, ilolhinna ho, iphatna ho, idamtheina ho, ijakai chengse hi Pathen lunglhailouna asuhdoh thei ahi tina laijin ahi. Hiche Bible chang hin eikomu peh u hi, ama toh ikilhon khom jing diu, ikipana ho, ilhahsamna ho, ibuina ho, ama khut a ipelut uva, ama angsunga ikibulphu diu hi adeisah pen chu ahin ahi. Tuni nikho a hi, idia phat mantam dan ihet ji lou u ham? Leiset chung hi o, nom isah behseh ji uva, hiche jeh a hi phat mantam dan ihetdoh ji lou uva hichu me. Phat mantam dan ihin hetdoh ji teng uleh, phat ichan ham khat hi ana kikhel ana hi ji tan ahi. Tuni nikho a na phat man hi gel temin sopite ho. Achesa phat na hinkho na lunglhai hinam? Na lung alhai ahile tu dinmun a konin che loi loi jeng. Na lung alhai louva ahile na hinkho semphat tu hi nang dinga aphat ahi. Tulai tah hi iti na man em? Na hinkho man adih lou le, khonunga na kisih teitei ding ahi. Phat pamai na sah lou ham? Tunin hoitah in gel in. Lasempan, damlai ni bei ding ahita, tong u hite, Pathen na chu ati ahi. I hinkho uva hi i damlai phat chomcha ahi. I lhunna ding mun hi kihet chet teitei angai jin. Pathen a dinga kimat angai jin. I damlai ni phat chomcha ahi, i tonsot, i jutna ding mun chu suhphal teitei angai jin. I lhunna ding mun jong het chet teitei angai jin ahi. I laicha teng le, i damlai phat pamai i sahna lom lom ding nge ji. Hitobang nikho hung lhun a, kisih chut chut a, kisemphat chut chut a kium jongle, i hinkho a tonsot gam i lhun jou lou ding chu, tuni nikho a hi geldoh angai jin ahi, sopi u le naote ho. Thina lhankhuh in i lhun nailou jeh uva hi, i kiletsah ji dan dan u hi. Mi hin athi ding akihet chet teng le koimacha nom asah ji lou hi chu. Na thi ding kihet chet hile chun, bu tuitui, me tuitui jong nadu lou ding chu me. Kana le lunggimna nahinkho chu dim jing ding hi chu me. Mihem in athi ding akihet teng le, koimacha kipah le thanom a hinkho mang lou ahi. Ajotna ding mun kihet chet ho vang chu o, athi ding kihet jongle, lungmong sel a, lhamong sel a athi ding phat chu anga jing uva ahi. Tuni nikho a jong hin, idam lai phat chomcha sunga hi napamai tave iti louna dinga ahi. Pathen in phat iteppiu idam sung phat chomcha ahi. Kigeldoh angai jin ahi. Gollhang khat hi anu koma, "Heno, kaloi ho kom gache ta ding," atin. Gari neo akimat in achen ahi. Minute 10, minute 15 jouva hin phone call ahung pai jin. "Hello, nanaopau, nachapau, akin thei lamin tu le tu hin hospital lam hin jon tauvin, gari accident hi, ahinkho hi seithei ahi tapoi," ti chu phone call ahung tai. Lainat umna ngei ngei ding e. Aloi agol ho koma gakholai leng dinga gachedoh meimei jong hetman lou kah a hinkho kichai ding kona um jing. Hitobang hinkho inei u hi tuni nikho a jong hin ihetthem theina diu le, igeldoh theina diu le, ikisemphat theina diuva hin nang le kei hinkho a jong tekah ji ngai ahi chu me. Tukum hi kei hinkho kilah phat jong himai thei ahi. Pathen in kahinkho alah kum jong himai thei ahi. Damthei jeh a kisonna ding imacha aumpon. Nei le gou jeh a kisonna ding imacha aumpon. Mihem hinkho a bolthei jeh a kisonna ding imacha aumpon ahi. Kitepna lui a chu Noah koma Pathen in, "Noah, kong kisui tan. Vannoi leiset chonsetna ho jouse hi aval behseh tai. Vannoi leiset hi kasuhmang ding ahitai. Kong kisui jin lang, nang le na insung mite nakihuhhingna thei dingin," ati a. Thu apeh laiya hin Noah in jong atahsan dan dan chu Pathen chu songlal louhel in, hichea akong suina dinga avat manchah jouse, a insung mite cheng toh thanom tah in kong chu asui pan tan. Kum 120 val jen jen hi Noah in kong suina phat asuhmang ahi. Hichan geiya chu Noah in Pathen atahsan dan dan chu kichehtah anei jeh a, aman jong lungthoi louhel a kum 120 val jen chu kong suina phat asuhmang ahi. Eiho itahsan nau hi phat chomcha khe bou ahi jin, chomkhat jou le lhadai suh, lhadai suh, lhadai suh, chuti lou dinga ahi. Katahsan phot le tilou ding ahi, kasopite ho. Itahsanna pa jong chu podoh tho angai jin. Hiche ipodohna chu nang le kei hinkhoa kihilna thei asodoh angai jin. Itahsan kibahpi ho chunga jong kihilna thei asodoh te angai jin ahi, kasopite ho. Chutobang phatna ihinkho hi tahsanna neitah, itahsan nau hi tudet uva ahile, Noah in kum 120 jen jen kong asui a lunglha louhel a apan banga chu, nang le kei hinkhoa jong idamsung phat chomcha inei sung uva hi Pathen igin uva ahile, o, Pathen koma ichen uva, Pathen koma ium uva, ama toh ilat khom teng u hile, vannoi leiset chung hi ngainatna, vannoi leiset chung hi pohnatna, vannoi leiset chung hi gentheina ho jouse thoh jong leu hen, thoh ngapcha galjona chu inei teitei ding uva ahi ti Christian hinkhoa kichen tah kimu chu ahi. Ihinkho hi lungna chimset a gel phat angai tai. Ihinkho hi malama dinga jong kigot tup angai tai. Chutobanga chu Bible chang isimdoh nauva kona chu, mi lungthim bei ho hin Pathen toh alhonkhom nau jong chim akisa jiuvin. Chutobanga chim kisa a hinkho aman teng uleh, ama nopna lam lam joh in akiheimang ji tauve. Hijeh a chu mi lungthim bei ho banga chon hih uvin, ati ahi. Eiho vang Christa a kibulphu uva, hitobang phat hung lhung ding ho imu chet teng le, Pathen toh ikimankhom uva, Pathen toh ichenkhom nikho phat hung lhun chu ihet chet teng uleh, Pakai lunglam hi het angaijin, ihinkhoa Pathen khut a kipehdoh a, ama lungdei hinkho mandoh teitei na ding chu ihinkhouva itup thupi pen diu chu ahin ahi. Ahinla thu seiphong le a, vahchoi la sa a, athu sim a, tahsan kibahpi ho toh kitilkhou va kitosot to jing ding hi Pathen dei chu ahin ahi. Proverb bung 27 chang 1na ahin, tu le tu kah a thilsoh ding helou, jing nikho dingin kiletsah hoithoh bol dan. Pathen chate hi o, tu phat kiti hi apoimo dan dan chu kichen tah a Bible uvin eiseipeh uvin ahi. Jacob bung 4 chang 13, 14na ahin, tun ngaitemun, nangho kimkhat sen, tuni ham, jing ham le, eiho khopi khat pena cheu hitin, kum khat gatham u hitin, gakivei jiu hitin, sum vei kan u hite, tin nasei jiu. Jing teng nahinkho itobang aum ding bon helou hel uva. Ajeh chu nangho hi twimei chomcha khat hung kilah jia, mangkit loi ji tobang bou nahiuve. Pathen in athu phattheiboh hen. Ihinkhouva ikisonna himhim ding imacha aumpon ahi. Chutobang a chu ihinkhouva hi, nangma hinkho, keima hinkho, tuni nikho a kisuhchet phat ahitan ahi. Pakai Jesu Christa hi muchet ngai jin, hetho meimei ahile vang kichai lou ding ahi, tuni nikho ahin. I Bible uva solchah Paul in aseina a chu, mu a tahsan ho sanga mu louva tahsan ho anom e. Tuni nikho in tahsan jal a namalam hinkho kalna seh a, lam najot jing a, nitin hinkho a namachal jing ahile, mi nunnom pa, mi nunnom chu ihi diu ahi. Phat kiti hi itobang ham. Mi lungthim bei ho banga chon louva, iphat man u hi kitup keicha man chu angaitai. Tulai nikho aphamo mama jing tan. Hijeh a chu vannoi leiset khantou dungjui ahi tia, vannoi hui nun dan bang a hi kitol le, kitol le, kitol le a, Pathen toh kigamlatna ho hi aseina ahi, kasopite ho. Nangho, hiche leiset chon hi jop dauvin. Phat hi kitup kei jin mangun, ajeh chu tulai nikho hi apha tapoi, ati bang a. Nang le kei hinkho a seijui ho bang a chu, akah kum kum le hin Pathen tahsan lalna hinkho imang jiuvin. Akah kum kum le hin Pathen a kona igamlhat nau jong aum jin. Akah kum kum le hin ihinkho a phat phalou alhunna kum jong aum jin. Hijongle ihinkho phat mang them ding le, ihinkho uva phat mantam dan hedoh ding le, ihinkho uva khonung hinkho a hung lhung ding phat ho akitupna teitei ding, aphatna teitei ding ahi. Tu iphat man isemtup teitei angai je ti hi phat chomcha ikitilkhouna nom u chu ahi. Pathen in ibonchauva dingin ikihoulim khomnau athu phattheiboh tahen. Leiset a kipana.